Kanai tungjanai khapangni kisingrok takubukurok muthanaisi subrai Jisu Kristoni mung katharbai norok jo tono o pandao lamsugjao khakufur baikhe जों तिनि बहायनो रायसमं बिजाब न तुइनाय खोनालायाना फायदि सिगां सुरि नालायग्राना सिनि आफा नन बेलाय खे हामबाय मारो अ पान्दानि बागै निनि जारै जों तेवैसा निनि कग्रनो खोनानानै खेन मानो खोनाय तुंजानाय खाफांनि किसिंरौ ताखुबु खुरोनो नों हामारिरदि बरनि बोखानि वान सुमुं काहामरगनो नों सारायरदि हामारिरदि आफा बरनि थांसुङो borokni nukhungo borokni bosangno nini kharikma yakbai mathangui nini pohoro lam sawi tiji kubun dofarokno kubun nukhungrokno bosangrokno pohor phunuk mannai jati phunuk mannai nini hamjak mungni kok saimanai borok khlaibaidi apa chini dofano muito khlaipio apa nini thik tharbai nakari rasdi kusung ni sumsogrok nini buskango belai kheno sitrai tongmarokno nang subrai Jisu Kristoni nini songdere salda ni thik tharbai nakari rasidi hui khibisidi sui khibisidi afa nang sangbai tongdi koksadi nang chini khorang khanajadi nini khorang no sungno khanarajadi Jisu nini mungbai sano amen थांनाय पान्दावो रायसामं बेरेम चिकनैवो जों गाहामखेनो सालायख्या काइतुनि दागिमा तै अब्राम बिनि बुफा तेरा बुफायंनि बोसला लट तै बिहिक सारायनो तैयै बिनि जे तंक्रि माल माता सेलें सेलें जिरो न तैयै सिनेया नुग्या हावो थांमाने कक्तमा तामुखे हारानो बो फायै आरो करंग सावो बो बाथागै तंरखा तै फायग्रा लिया आरो स्राफसा तंमाने यागोलखेनो बुफा तेरा थै थांखा काइतर आफ्रुखेनो बनरिं इसाका अब्राम बासादि थ ननते निनि थिनांनि बसंरकनो आं हाकताल रोआना आहाओ हिमदिथ ननो बसंकताल रनाय दफा कतर मख्लायनाय हाकताल रनाय काइतुनि दागेमातै अब्राम कानान हाओ फाइ सफैया अब्रामनि अमराफ्रो बिसि स्निचिबा गाव बिहिक साराय खेबा दक्सिबा साराय अब्राहमनि साय बिसि जि कुसु अनै जों मानो मिसर हाव अब्राहम चासारा नांजागै खारै थांफ्रो आफ्रो बुफायंनि बोसला लट लगियो थांगो मिसर हानि बुबाग्रा फाराव अब्राहमनि बिहिक सारायनो सेगै नागै बिहिक खालायना नायमाने फियाबा काइतर फारावनो सातखेनो तेवैसा बिहिक सारायनो अब्राहम की फिलै मानो जों ताबुखे रायसामं रेमसि थामनि तांसानसिमि तांब्रैनो नायलायग्रानाय सकाङै तरक थांलायनो तामो तं तामो खोनालायानो सालसा जन दि रकफिलर हायंनि जत्तनि साय रांगनां कुक दंमा हाया अब्राहम बहायनो आमते हायखेनो बेलाय रांगनां कुक दंमाने एलेम बागो सैजाक दंगो अब्राहम मिसर हानि कानान हानि जत्तनि स्लाइबो बो गनां हानि साजागो आरोने किफिलि फाइफ्रो माल माता रांसाक रुफाय तै पद्रे पद माने खुनै रै रहरजाखा मिसर हानि बुबा ग्राबाय सेलें सेलें जो तनरे रहरजाखा उलो अब्राहम जेरुसालेम याकागै तै बो सालग्राबाय बखा बेथलेहेमनि बखाक थाङै दंगैखा
आ बेथलेहमाव थाङै bo kaitono surijaknai kaisa nok tangei nakha. Bethel mungni kok mung eba kokmang engkha kaitoni nok hanmani. Abraham chayai bo kaitono poito khlaima bai yapharka. Misar hawo tongpro bo belaikhe birman nangai phaijamani. Aboni bagina kaitono bo teibo khulumo. Teibo kapakha kaitono surika. Elembago subrai jisu kamanai sajlani kothma samano jeng muitomano. Salkaduk mani ulo kamanai sajla kifili phaimani. Afru bufa bono thangdi tapaidi hanini salia tangi phai nini bono reklai holia. Piaba bufa basala ko suno nukso kheno bo kabak sokha motom sukha thei thangmani thangphika hanini hano. Kamai thangmani manphika hani hano. Kaitor no omahai kheno jeng kifili boni aro phai thai tongo. Jeng Abraham no amai kheno kifili phaimani nogo. Misor hawo thangi tongmani bote waisa kaitone samai tangja hawo kifili paikha. Te aro phainai kaitono khulom phaiphika. Tabuk jeng teksa sakangai thanglainai rai samungni remsi thamni tangbani simi tangsuku jarawo. Oro jeng nugo Abraham ni logyo bufayang ni busla. Lot Misor hani kifil pro jeng nukha Lot ni kabang ma malmata meraro musuro meraro odri por malmata kabang ma angka. Hingke Abraham ni bo asung no bangkha. Lot ni bo tamkha boni seleng rok mera marag jangnai hafar seglai nai Abraham ni seleng rok bai seglai kok bang laikha. Afro ayango nahar khangke kami rokse sing yakho anei phano mano kami bangya hafar kwarma nge Abraham Lot no saka tangi si bufa busa sengwalai tonglayani thangdi nangje hamjangma bukhang no thangdi je chajak mani no khlaidi hai hungjak pro Lot Sodom bai Gomora hafaro thangnan ni chongkha hake hafar kaham ko sainaka omo haikeno Abraham kel tongruk baijaka hasing panthoro bo angsayang nanai hliya tabo uloke tamkhaba jeng nugo Abraham asuk koinene te asuk he yakarimano angmani bagino kaitor bono hamariro Lot bai kakmani loge kaitor bono hamariro Abraham angkha kaitor no surinai barok boni bagai bufayang ne busla Lot no rengi bosao chini malmata asuk kabangma tongmani abono maragnai rokni bisingo walai suklai ingmani abo masanglia jeng buha busa kaglai mani phano chao nei borok kaglai mani tabukhe Lot thangpaikha kaitor bai afruno Abraham kok sajago Misor hawa thang paimani yagulo tabungno mamlaisi sekang kaitor bo bai kok sao jeng khanakha a hawo kanani rok eba kanani bororok bai kabangma bororok tongbayu Abraham te Lot ni mera maragnai rok ni bisingo walai suglai angfro aborok bo nukhna Abraham khe amte hairok no buino phunungnani naiya
nok kaisani kok tumarok no tabuk phano chung chini bororok no nugo kaitoni bororok phanong thon ani bodol ani nok ni boro ani takhuk amunti haikhe khaglai borok no abo baino chung Abraham ni tongmung no kisa naini serengthai tongo kisa ya kabangma se serengthai tongo bo nok kaisani kogru no buini buskango kubun dofarok no kubun boror no bo phunuglia Abraham kha sian ganang borok walaimung phaifano bo palaina naiya kaitono se bo je profano songui tongo kaitono se je profano bo berei tongo Lot hafar kam kog nai thangka phiaba bo kaitor bai tongsinai dei waisa bo serengkha theibo thangbo hambo hamyabo ang kaitor bai no tongsinai misor hawo thangna sekang bihik no dalar sawi farau ni yago yafari marama hai kaitor no kiriyai borok no kirimani chasararok no kirimani bai aprunya bo belai birman nangka aboni bangi bo tabo kaitor no se yafar sawi tongsinai hne chongkha जों बाहायखे सोर सोरों जों मानजाक मारकनो टेक्टो मान मारकनो दैयै जों सोर सोरों आब्राहामनो नखा सोरों माने बो लाइ थां माने कक मारकनो बो लाइ माने कक थां माने कक नै बो तं या आबरकनो तैने बो सोरोंगो काइतर बाय काखे तामं काइतर बाय काखे बुसुक बिरमान नां बिहिक बुसाय सुदास मा कागलायो सुमसक लाइखे बुसुक बिरमान नां abo bebak bo muito mano abo ni bangi bo kaito no pokliya Lot thangka kagai apro kaito no surimani thageni bai kaito bo koksao raisamung bijabni ramsi thamni tangsi sani simi tangsi thamo jeng nailena rotamungkha Lotungkha sagni kaham no simmi naini borok hake wan sugineri boyong Abraham sarai phangsine simi bufa thimani yagulo bono busa sek khlainai okni busa haikene bono to mani phiaba boni mal mata bangmale bo boyong ni asuk kaham nai marono pogui thangka asuk boni bagai thijangna kiri hamyangjana kiri bufa thimani yagulo bo asung naikoli phaimale haino kisabaino bo pheri thanga busuk khe sagno simmi hamjak naiste jengom haideng gabangma bororno chungnugo chuba jakhe khairok jakhe sarpsakene pogui thango kaitor ni thani suri ne kaitor subakhe kaiton hambai rana rangya borok khorokso suno chuba su sanai chuba su mankake hambai rana rangya tei upila a borok ni hamya si khlaina rango amti hairo ke chung borok kwang mana lo tnghamti hai borok phiaba khnai dongjanai ki chingrok ta khubu khurau lut no ta srangdi lut haiding na ta thangdi Lot tam khlaikaba hamkuna ni chakuna ni thanginai Sodom Gomorrah thang sawikha jotoni sei sumsognang kamiyung sitra wo thang sawikha eke ulokhe botamungkha jafro soba sasarara nango afrokheno kamiyung yakai bo tilangi thangjaka khawinai faidake Lot ni paithak jora tamongkha isa naileyana Lot bai kagmani yagolokhe Abraham no kaitor sakha Abraham tabo salsibai salkabai salthangbai tei salgrabai bukhangna hodi
나허의 제 능 녹삭 니니 더파럭너 앙 어하너러나이 까이뚜니 스마이 멀브롬 브롬니 바기 똥플라이요 바이플라이요 와나마 생사 클라이나이 아브라함니 비힉 사라이니 비싱뜨이 버 하마리 르시나이 버성크탈 르시나이 더파크탈 클라이나이 아무 까이뚜니 완석뭉 때이 하마리 lut khaba tam khaba saugiri kha sadom gomrawo kubu kuino bubagra kosangi tongi kha ganang samani aroni bororokni borokotorokni bere bobu borokotorokni kha javrafano o hawo hamui chagui tongnani ganang khanani amomang bone wansukmung phiaba tam khaba salsakeno chobanang lekha Sodom Gomorani bubagra rok bai kubun bubagra rok salka bai ni bubagra rok sobanang laika soba cheni nai joto khaitlang jabaika aprena lot butlang thangjaka tamkhaba sobanang lai manjagai tabuk tamkha kahamkuk tongthokuk ganangkuk nani haninai kaituni borok Abram bai kakmale bini amtesi dosa kotor manjaksu tei kaisa tamungkha jeng muskangni pandaro salayana ulokhe kaitor thamsi kajagai Sodom bai Gomora no horni watei warai thaplasari khiwikha hamnani chanani hinai kami seinai kaituni borok bai kagi thangmani Lot tabokhe boni a thangma jaga khe thaplasajak phiaba Abraham Lot no khairok mabai hamjak mabai kaitun thani suri mani bai Lot tei busaje khorong ni phano khari yokha kaituni suari rok borok no yak romoi tilangai Sodom Gomora ni phataro tilangai hui reikha abuni koktuma raksang buskang ni pandaro khnalaine Abraham ni koktuma tiksa khnalai thangpiana Abraham Teoisa nok rosai Hebron ni alun bolong samo thangi tongikya tei nokthar khungsa aranyot tang phikya jengnugo Abraham no jesa jaga bothango aranyo kaitoni bagi nokthar tango tei kaitono mui tanai barogui khulumo Abraham ni thangsungo naikhe tongthar eba nokthar tisamani jeng kabang ma nugo omahai khemang no bo kaitunni mungno birui tongo jesa jaga bo thangake aranyo nokthar eba barok thai kaisa bo tanginao kubun bororok matai atai hamung sinia matai atai rono kopromi khulumi tonai rok holong rono khulumi tonai rok borong nugo omo biangni borok tangi oronyo barok thai tei nokthar kaisa tanginya hainai buinugo te kaitono suri mane buinugo je sajaga bo thangkhe bo kaitoni mung thano piro boni tongmani chamani suri mani bisingtei jengle bahake tongbai saimiya phiaba Abraham khe obohai je hawo bo thango aro kaitoni mungui nokthar tango kaitoni mungui nokthar tango jengkhe surigei maisana surusi lasi jaglayo baksa surigei maisana surusi lasi jaglayo buni buskango buni yagulo keseng nugo mamri thayo alon bufang bolong ganawo thangai Abraham tongui phimani Abraham kaitoni mokolo borok kaham hani awbaina romjago kaitoni bikiching hanjago kaitono poito khlainai kaitoni kokno nanai
bo je phano sajake kok nawo tei baisa khe na lot khe tamong kha naisidi lot mera char jangnai kaham kaham ro tugui thangmani thakpro khele bo belai kirima singsa lasima singsa samung tangi si thakpaisu Bible lot ni thangsung ni paithak bukhak no wan sugui kaham khe pori ne khe belai khe tomung sitra baise bo paithangsu jebro phano kaitor bai kagnai borok omai kheno payu nai sinadi pohor bai kakhe tamong thang Abraham kaitor ni pohor tongo tei boni jati changruk chango Abraham ni bumung toruk Abraham ni nukhungo hamari marag mano phiaba khnai tongjanai khapuni kisino ta khubu khuro Lot ni nukhungo la tamungkha Lot ni nukhungo changnugo jefrapano birman aw sekangole bo Abraham bai kagi thanginai kubuino rangnang rignang ungkha mukhang khorang ganang thangkha Sodom kamio soikheno aroni jottoni sai borok kotorongni bisingo bobu khoroksa nei romjakha buino busoi khlaimannai borok singsu phiaba jeng nukhatamo chobanangkha romitilangjakha Abraham se thangine choprok khogui bono a buba grarangno mesani chegi tuibai se bo sokai pisu abo kaisa paigrakha ulole as Sodom te Gomora rogo hor nangphru kaitonni sraimungni thamsini hor sari phaipro thapla sai paipro kaitonni suari rok Abraham surima tongobai kaitonni suari rok thangine boni yaktu grominai bo sajak sorok bihik sorona tui kharmani bihikhe ufili nai sombudul sing toruksu bo sajak khorokni notui nai hathai besero khari tongimale aro tomung sitra tonglai mani koktuma sing mano amontirono sanani sudono lasima singsa kok Lot thakproke amai ke paithanga Subrai Jisu Christong kha o hani jati Subrai Jisu sao ang kha o sungsani o hani pohor ani ungklo phainero borokte manao himglak phialangmani pohor mannai jengnugo Subrai Jisu ni sagri Juda Iskariot tamkhlaika bono poito khlaiyai boni kok khnayai boni logyo tongino bono kebengine butharnani bagi phalai rekha phiaba bo arangno made masasi baithangno kharta manjagine kotok sloi thui thangkha kisingro omonono sungsarang thai tongo